Үтүө киһинэн күөх экраны көрөөччүлэр, үтүө киһинэн төрөөбүт дойдум Сахам сирэ. Мин ытааччы ыйал эһигини баргытын үтүө киһинэн биригэ уйдубун, айхаллыыбын. Доктор бүгүн оптуорунньук күн чыылабыт алтынньы 13 күнэ, алтынньы 13 күнэ, онтон нэдиэлэбит ортолоһон эрэринэн эһигитини ититик истиник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Үлэҕит хамнаскыт, дьыалаҕыт куолаҕыт, дьиэ кэргэҥҥит барыта этэҥҥэ этэҥҥэ диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Дьэр табаарыстарым күн ахсын үтүө киһинэн бииригэ биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн Оттон биһиэхэ ыалдьыттыыллар, онон биһиги олохпутун чэпчэтэргэ, биһиэхэ сүбэ-ама буолаллар диэн этиэххэ наада. Онон доҕоттор, бүгүҥҥү ыалдьыппытын мин тутатына билиһиннэриэхпин, бу манна судья ыҥырыахпын баҕарабын. Көрсүн психолог Светлана Федорова! Дьэр Света, үтүө киэһэннэн биһиги көрөөччүлэрбит өйдүүр буолуохтааххыт Светланалыын биһиги хайы-үйэ Үһүс төгүл. Үһүс, үһүс, үһүс көрсүһүү буолар. Онон мин Светланайын көрөмүн наһаа үөрдүм. Даже аҕынным диэн этиэххэ наада. Даже биирдэ төһөөбүтүм. Ээ, да. Дьэри Светлана, отон көрөөччүлэрбит үрдээх интэриэргээн биһитини көрөллөр. Чуолаан эйигин. Наһаа элбэх психологтар манна биһиги ыалдьытаабыттара тоҕо эрэ эйигин ордук ордороллор диэн тус бэйэм санаалаахпын сөп. Онон бүгүн биһиги темабыт күндү доҕоттор олус интэриэһинэй диэн этиэххэ наада. Ол курдук күннэтэ көрсөр куһаҕан дьайыылартан харыстаныы. Ол эбэтэр тун боростуойдук нууччалыы Покровскайдыы эттэххинэ күндү Киһи күннээҕи олугар наһаа элбэх негативы кытта көрсөр. Уочаракка туран эрэн кимэр кытта сыһабыт, автобуска киирэн иһэн анньылаһыы, үтүрүлэһии, үлэбитигэр тойоммут-хотуммут хаһытаан кэбиһиэн сөп, оҕобут истибэккэ хаһытыы-хаһытыы үүрэкэлии Оннук түгэннэр элбэхтэр. Онтон барытыттан киһи уйулҕата хамсыыр. Хамсыыр, ньиэрбэтэ тырыттар, онтон хайдах харыстаныахха сөбүй диэн теманы бүгүн кэпсэтиэхпит сөп. Дьэ, Светлана, онтон эн санаар уопсанан кыдьык бу билигин орто саха киһитин олоҕо төһө стресстааҕый? Холобура. Оттон стресс диэн ити модный баҕайы тыл буолла дии. Киһи Стресс, депрессия. Олор ис хоһоонун билбэккэ да улаханнык барытын тутта сылдьыахпыт буолан сөп. Онно стресс араастаах, үчүгэйдээх, куһаҕаннаах, холобура стресс биле бастаан киһини түмэр. Хэп түмэр, она ыгыллан бараҥын бартын түргэн баат оҥорон, хорохчуннар хоруйан оннукка эми кииратыхтарын хэп биле олох бириэмэтэ кэллээ биирдэ оҥорор дьоннор бааллар дьэ тардан-тардан баран очоно стресска киирэн түргэн баатык хомуна охсоннор оҥорон кэбиһэллэр онно ордук ситиһиилээх буолуохтарын сөп. Онтон негатив диэн буолаанытын дьон куһаҕан санаата элбэх буоллаа дии. Ону киһи бэйэтигэр просто чугастык ылыныах наада. Дьэр күндү көрөөччүлэрбин эһиэхэ отой даҕаны умнан баран олоробун. Биһиги эһигини кытта оттон быһа ситимнээхпит, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онтукайбыт буолаттан студияҕа төлөпүөннээхпит уонна оттон СМС. Студиябыт нөмөрө табаарыстар 4 2 38 97. Кыбыстыбакка, кэмчэрийбэккэ боппуруостаах туох эрэ эһигитини долгутар буоллаҕына манна эрийэн кэлин. Светлана наһаа үчүгэйдик эһиэхэ эппиэттиэҕэ, сүбэлиэҕэ, малыаҕа. Онтон СМС-пыт нууччалыы ДВ диэн суруйабыт, тээбит, иһитиннэриибитин боппуруоспутун суруйабыт, онтугайбытын түөрдэн алта, түөрдэн сэттэ нүөмэргэ ыытан кэбиһэбит сөп. Дьэр Светлана, онтон конкретный бу бастакы боппуруоһу маннык курдук буолар. Холобура, биһиги көрөөччүбүт Уйбаан, Маайа, Балбаара сарсыарда автобуска киирэн үлэтигэр олох ыксаан-бохсоон айаннаан аҕай иһэн Дьэ, ким эрэ кытта маннык анньыалаһан түрүлэн кыратык этиһэн ылбыт. Үлэтигэр тиийэригэр уже маннык хадда эрэ тон иһин бир нервнэйдээбит. Аха, хөп уже күнэ хадда эрэ алдьаныахчы, настроениета алдьаныахчы, аны үлэтигэр эмиэ хадда эрэ бүгүн хаҕан кэпсэппэккэ ким эрэ кынчыраҥныыр, ким эрэ хайыыр. Инник түгэҥҥэ киһи туох ньыма баарый? Оттон холобура киһи инник соҕо дьар буоллаҕына, ол бэйэҥ туҥ санааҥ буоллаа дии. Бу эҥин анньыбыт киһи баар умнан кэбиспитэ буолла, онон киниэхэ кыыһыраҥҥын тугу да үчүгэй бэйэҕэр аҕалбаккын. Ол киһигин кыыһырбыккын вообще билбэт даҕаны, түһээн да баттаппат. Һэ, ону эн бэйэҥ санаа да санаа буолаҥҥын, бэйэҕэр куһаҕан оҥостоҕун. Ол иһин автобустан түстүн быраҕан кэбиһиэхтээххин. Үөһэ аллара тыынаҕын, били бардын диигин бүттэ. На барыстыгын дьэ Света Чебай Светлана. Ото оннук булуохтаах була ди. Бартын били ырыта эмитэ хайтах тоҕо инди. Холорон притча бар, икки манаахта тустарынан. Ону кинилэр була били олох кыыска чугаһыахтаахтар эбит. Ону баран истэхпинэ биир кырһабай баа кыыс ырбаахтан маныкынан баран турар эбит, чалбахын деген. Ону биирэ көтөҕөн таһааран манык уурбут, аны бара турбут. Биирэ олох күнү быһа токкуйдаабыт. Бу ынырыктаахай биһи чугаһыахтаахпыт, кини ырбаахлааҕы тутта, хайдах манныгы хибитиэ киһи дииллэр дии күнү быһа токкуйдаабыт. Киэһэ олорон ыйыппыт тулуйбакка. Ону биир эттэҕэ дьэ, мин ол кыыһы баарын чалбах таһыр түһэрбитим, онно умнубутум. Эн бу ол кыыһы бу күнү быһа соһоруттун. Оча киммит ол кыыска ордук сыһыаннаспыт диэн. Эмиэ даҕаны бутта дии, эмиэ даҕаны. Дьэр күндү көрөөччүлэрбэр өссө биирдэ санатыахпын баҕарабын. Үтүө киэһэнэн биэриини көрө олороҕут доҕотторун. Онтон бүгүн киэһэ күндү көрөөччүлэр мин эһиэхэ бэйэм олохпун кэпси оня этэбин. Бүгүн киэһэ доҕоттор биһиэхэ психолог Светлана Федорова ыалдьыттыы олорор. Онтон бүгүн биһи кэпсэтэбит. Бу нуччалыы тахана негативтан, куһаан ол быраас дьайыыттан хайдах харыстаныахха сөбүн туһунан кэпсэтэ олоробут. СМС-тарга билин хотору киириэхпит, СМС-таргытын 4 6 47 нөмерге ыыталаргытын умнуман. Уна биир өссө вопростаахпын Света. Холобура билигин олох бары төлөбүн абааһылара буоллубут. Аха. Биир эдэр уол бар, саҥарар былаас диэн. Тонун манатын ватсабынан еще бай ханааларын ыытар эдэр уол бар. Кини этэр кыжык төрөпүн кухняға састыыһыджан. Утуйарбытыгар, уһуктан баран, утуйаары ыһытан, бырастыы гынын бире маннык киһи сылдьан ааһар бире сирдэрдэригэр холобура дии, онно эмиэ төрөпүөннээх киирэ ордук сөп. Бу төрөпүөн нөҥүө ватсабынан буоллун, инстаграмҥа буоллун, эмиэ негатив бу куһаҕан улбара сонун наһаа элбэх. Холобура, Дьокуускай куорат сонуннара бааллар быта дии. Ким эрэ ким эрэ үлтү көппүтүн, ытыаласпыттар, хайаабыттар диэбит курдук си. Холур киһи оннугу ааҕан баран хин бир уйулҕата кыртык хамсыыр буолла дии. Конечно, хамсыыр. Онно хайдах түргэн байтык эмиэ аһарынан кибиэх көһөбүй? Отон аһарынарга холобура киһи бэйэтин маннык психиката төһө кытаанаҕыттан буолла дьэ уйулҕата төһө үчүгэйиттэн ол иһин буолана вот мин сразу диэм этэ мандыктара ааҕымаҥ ааҕыман ааҕымаҥ көрүмэҥ оччоҕуна ол эһиги олоххуттаһынан ааһар буоллаҕына эһиэхэ дьайыыта кыра буолар. Мин ең көтө сөбүлэхпин баҕаран Светлана. Былырыын хөп сонуннары аһары көрөр этим. Бүтөйдүүн Украинайын саҕана. Просто олох доҕоттор хонуннарынан олох күнүм дьылым диэбит курдук. Уна хадда эрэ бир этэргэ тылы чупсуйдуур буолбутум бэйэбин. Наһаа хадда эрэ бир киһи кыртык нервнейдиир тырыттар буолар эбит. Бирин сонуннары көрбөппүн хадда эрэ арыччы бири үчүгэй бай хадда эрэ чэпчэки үөрэ көтө. Холобур иһин биир зомбирование диэн буолла дии. Дьоннор маннык били биир туохтарын этэ тураллар. Ханна эрэ ким эрэ буомбалаабыттар, туох эрэ кыммыттар, хайаабыттар. Оҕол бүүт хайаабыт дьон Лучше оннуктары көрбөт ордук. Если оннуктан уйулҕаат хамсыр буллаана. Онон күндү көрөөччүлөртөн сонуннары көрүмэн, уопсан телевизоры көрүмэн билин арааран киби ойнотебин сөп. Ота телевизоры көрөхөн аны ол гына барын бири үчүгэйи диэби курдук була ди. Талан бэң. Онтон оҕолоргор эмиэ особенно оҕолоргор маннык көрдөрөргөр бартын учуоттуоххун наада. Бу барсар, барсыбат. Особенно эти мультиктара олох ханнаах өлсүлээх. Арба Светлана Брассыгын бу уулаахпыт аха если диэби курдук сөп. Отон уонна ити оҕолорго диэби курдук родительский контроль туруоргытын умнуман күндү көрөөччүлэр аһары туһалаах кырдьыкти. Аха. Чэби карта халыйаркыны пыһалаах. Дьэр доктор, онтон өссө бидаһын барын биһиэхэ ыалдьыт олорор психолог Светлана Федорова Биһи бу күннээҕи онтон олох араас тон дьайыыларыттан, хоччотооҕу дьайыыларыттан хайдах харысыныахха сөбүн туһунан кэпсэтэ олоробут. Онон биллэн турар эһи манна биһи кыбыстыбакка толбукка вопростаргытын ыытаргытын умнуман, түрден алта, түрден сэттэ нүөмэргэ. Хөп, биһиэхэ буллаҕына манна үчүгэй баайы сымы от үчүгэй баай буолан түһэн вопрос киирбит. Бырастыгынан. Мин кыраттан нервнейдии сылдьабын. Оҕом ытаатаҕына, наһаа ыксаллаахпын бэйэм. Аны кэргэним бытаан диир. Ээ, барахсан. Күндү көрөөччү, ханаҕын түһэримэ. Бары кэргэнниилэр хөп, нууччалыы эттэххинэ плюс-минус. Икки оргуйа сылдьар дьоннор ыал буолан олороллорунтан истибэтэҕим. Биир оргуйа сылдьар, биирэ иһин биир туох буолар. Онтон кэргэҥҥин наһаа баалаама. Онтон эмиэ ньиэрбинэйдиибин. Улата кэргэнигэр эмиэ ньиэрбинэйдиир. Короче, хайдах кыраттан кыыһырбат буолуохха хөбүй диэбит. Олох кыдьык этэргэ дылы кыһалҕа бытта көрсөбүт даҕаны. Оҕото кыра им буоллаҕына хылайбыт им буолан буолла дии. Ону холобура кини ол бастаан кыыһырар гыннаҕына өтөн били дыхательное упражнение диэн бар хал тыына сразу билин кыратык этэн көрдөрүөххэ. Холобура? Холобура үөһэ тыынаҕын. Оны өссө күүскэ аллара выдыхаешь диэн хэп. Итини иккитэ үстэ оҥордоххуна уже ньиэрбэҥ туохтуур хэп. Онтон ол көмөлөспөтөҕүнэ уоҥҥа ааҕаҕын, онтон биирдэ тугу этиэххин баарбыккын этэҕин. Оччо иһин ол бириэмэтигэр кытта токуйдуу түһэҕин. Холобура, кыыһырабын дуу, кыыһырбаппын дуу диэн. Онно ол кыыһырдаххына эн оҕоҥ уларыйар дуу, уларыйбат. Оҕонньоруҥ түргэтээн кэлэр дуу, суох. Онон лучше тыртаһа дьотон ордук. Отоннук. Аны туран булааны холобур наһаа ыгым дьоннор кыыһыран бараннар син бир кэмсинэллэрэ. Оо дьэ оҕом барахсанын тоҕо хаһытаан кэбисим дьиэртон оҕо аат оҕо булла диһин бир. Ол иһин боллаҕына хэп холобура туох дьэн барыча. били тугу эрэ маннык ынырык элбэҕи диэххин баардаххына, лучше бараҥҥын бартын кумаахыга суруйдьан. Чэ үөҕээн, хайаан бартын суруйан бараҥҥын, онтугун ааҕаҕын, аахтаххына көрөҕүн бо тугу эрэ сыыһа эппиккин хайабыккын, онтон хиидэлиигин, онтон өссө тугун эрэ хааллараҕын, онтон аамай тугу хаалар була. Наһаа үчүгэй диэһэ. Кыдьык даҕаны күндү оттор. Светлана Федорова биһиэхэ сүрдээх опыттаах психолог кэлэн ыалдьыттыы олорор. Онон бу күннээҕи олохпутугар араас куһаҕан дьайыыттан харыстанар тунан биһи наһаа интэриэһинэйдик кэпсэ олоруп диэн этиэххэ наада. Эп онон күндү көрөөччүбэр мин эмиэ тус бэйэм ааппыттан сүбэлээн этиэхпин баҕарабын. Эн кэргэнин наҕыла күндү көрөөччү. Мин санаабар эмиэ да үчүгэй. Туох үчүгэй бары аһары киирэн таххан түүннэри көннөрү оргуйа сылдьар киһини кытта олорбуттар. Ол кэритэ чанаҕа нормальный спокойный киһи ордук буоллаҕа диэһэ. Бу вопрос киирдэ. Автовокзал бомж ой тон эмиэ олоххо баар дьыала диэбит курдук. Автовокзал бомжтара стресс, депрессия ылбаттар до кыһын ханна кыстыыллар, эдэр кыргыттар, бабушкалар бааллар дии туох сүбэ Дьэ, Светлана олох куорат мэригэр бэриллиэхтээх боппуруоһу эйиэхэ биэрдилэр буола. Ота кыдьык хомуйу хин киһи хомуйар. Хараастар, хаатар киһи кыйа барда хахалар. Ото Эдэр дьоннор докторын бээлэрин характердарыттан тутулуктаах хеп холобура бары көрүлээн сылдьар дьоннор буолбатахтар, конечно. Олоххо араас буолар. Но ол көнөн баран үксүлэри бээлэри тала итинник олоҕу талаһа сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Ону араастаан оттон наадалаах дьоҥҥо наадыйар дьоҥҥо көмөлөһөн өрө тардан оннотон ночлежкалар иһин бааллар тонтонно буолуо. Ону мин как психолог хайдахта гынарга суох. Аха, сөп. Дьэрэ күнү көрөөччүлэр. Төрдөн алта төрүт сэттин өмөргө сүнү вопростаргытын ыытан иһээрин. Мен буллаҕына билигин умнан кэбистим. Төрө? Аха, бу бар маны ыытыахпын баҕарбытым сөп. Холобура киһи ситиһиилэнэр. Хөп, холобур үлэҕэр отдел начальнига буолбуккун, эбэтэр холур культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар киһи тон ырыата наһаа биһирэнэр иһин диэбит курдук ти оччотугар холур иһин биир ымсыы баар буолла дии. Онтон хайдах харыстаныахха сөбүй? Эн холур бу даже психолог курдук ыйыппаппын, киһи курдук ыйытан, отон киһитен просто били маннык дьахтар кэрэҥ артан ыйытабын сөп Светланаттан. Света, эн маннык харысхалга иһин төһө итэҕэйэҕиний? Холобура, бэйэн манык талисман иин диэби курдук эн санааҕар баар буолуохтаах дуу? Атын миэхэ суох, э? Ол көмөн баран итэҕэйэр буоллаххына, ол көмөлөһөр. Ол барыта биһи төбөбүтүгэр, мэйибитигэр олоро сылдьар. Бу миэхэ көмөлөһөр диэн кетер буоллаххына көмөлөһөр. Көмөлөһөр. Ол иһин холобура, булавка айын илэллэр, рохтар, уонна оҕолорго, кыргыттарга сөбүнэ тарҕы килэрдэллэр. Дьон хараҕан уота харазу хахаларга ол бар. Олор били маннык хамсыы сылдьарга кылабачарга түстүн диэн. Оннук эми оҥороххутуна баччаҕына бэҕэт били эрэх тура сылдьар буолахаччы көмүскэнэрдээхпин иини оны кыраттан кыйыттыбат буолаат. Ото итэҕэйбэт буолаххына туох да көмөлөспөт. Ото ситиһиилээх киһиэхэ ким баҕарым сыырар, хаһан баарым сыыбар. Ону били куһан бай эгэлээх иин бай дьоннор бааллар диye. Аа, дьэ оннук эбиккин ду, иин диэбит курдук. Аа, чэ, оннук чоннортон хайдах биле бэйэҕин хайыахха Онтон холобура ымсыра буолтара мин үөрэмин. Мин ситиилээх буоламмын ымсыра Лучше ымсырдыннар Да, аһымыттар Ол биле барахсан нэһиилэ сыдьаахтыр диэбиттэринээр уай кэмҥэ оннук дииллэрэ үчүгэй буотахта. Хайдара диэбит Да, ону холобура эн ситуацияны кыайан уларыппат буоллаххына, эн бэйэҥ отношенияны уларытыахтааххын. Холобура куһаҕан өттүттэн көрө сатаабакка миигин ымсырандыкыналлар, мындыкыналлар диэбэккэ миигин үчүгэй буоламмын, кыахтаах буоламмын ымсыраллар диэн бэйэҕин настройкаланыахтаах. Эмиэ даҕаны Да, дии. оччоҕуна чэпчэкитик ылынаҕын. Дьэр күндү көрөөччүтүн кычыктааны туох барыта киһи төбөтүгэр буллаҕа дии. Холобурта инник эгэлиир булахтарын төһө баҕар эгэлээтиннэр, эһи улат искитер тон бэҕэтигэр хадер түмүк оҥостуна. Улат эмин куһаҕаны хуох эбиппин. Да. Улата мин хин олох этэргэ Кыахтаах эбиппин дии. Кыахтаах эбиппин олох үөһүгэр сылдьар эбиппин, онтон төһө баҕар хайаатыннар ымсырданнар диэбит курдук сөп. Биһэ була бу манна то вопростар киирэ тураллар. Бу үрдээх интириэһинэй мен вопрос ыйыппыттар. Мен буллаҕына хас күн аайы үлэбэр коллегаларбын кытта оттон этиһэбин диэбит быһалаах сөп. Кыһырсан ылабын уонна киэһэ дьиэбэр наһаа нервнэйдээн тиийэбит диэбит. Мен бу Света диэн ааттаах биис көрөөччүбүт. Кырдьык бу хас күн аайы өскөтүн киһи олоҕор стресс баар буоллаҕына. Холур наһаа нервнэй маннык нервэ тыртар үлэтигэр үлэлиир дьоннор бааллар дии холур полиция буоллун да айката да бэттик кырдьык. Оттон холобура коллектив иһигэр ирээннээх буоллаҕына киһи түргэнник били туох стресскэ киирэр уонна онтукатын олоҕор эмиэ бэйэтин тус олоҕор эмиэ соһон тиийэр. Ол иһин буоллаҕына сыһыаҥҥытын уларытыаххытынаата коллегалары кытта. Онно киирэргитигэр холобура. куһааны эрэйбэккэ буолбакка, холобура, эрдиттэн үөрэн киирдэххитинэ, баҕар эһиги коллегаҕыт эмиэ сыһыаннара уларыйыа кыратык да. Холобура, бастаан киирэн иһэн уже оннук ким миигин абааһы көрдүөн көрөн киирдэххинэ уже атын буолар буолааччы. Онтон үөрэн киирэн холобура үтүө күн, барылары тугу эрэ подароктаан, кыратык мичээрдээн киирдэххинэ уже сыһыаҥҥыт эмиэ кыратык уларыйар. Быдан арыччы билэтэргэ дылы уопсай эйгэ Дьэ ону соһуйан даҕаны тохтуохтара буоллаа. Бастаан уже этиһээри олороннор үөрэн-көтөн киирдэххинэ һыккына түспэттэр что ли. Оннук курдук. Дьэ күндү көрөөччүлэр ханатыбын биһиэхэ бүгүн Светлана Федорова кэлэн ыалдьыттыы олорор. Студиябыт нүөмэрэ 42 38 97. Баҕар кимир тон туора вопрос долгутар буллаҕына кыбыстыбакка толлубакка эриэн тиийэҥҥит бэйэҕит ыйытыккытын психологка биэриэххитин сөп. Үрдээч үөдүк сүбэлээн амалаан биэриэҕэ диэн тумин эһиэхэ эрэннэриэхпин баҕарабын сөп. Биһи була бу манна вопрос киирбит. Дьиэҕэ оҕо көрөн олорбутум 2 сыл буолла диэбит. Ол инньэ боруоста кэлэ-бара үлэлии-хамсыы сырыппыт киһибин. Билигин мээнэ ханна да барбакка дьиэҕэ олоробун оҕобун көрөн. Наһаа куһаҕан курдук. Хайдах маннык ситуация буолуохха сөбүй? Онтон, конечно... Холобур, кынчык Ислам Расыгын, наһаа элбэх кыргыттар, эдэр кыргыттар, эдэр ийэлэр билин дьиэҕэ олороллор. Мин аҥардас икки балтым олороллор сөп. Оны этэлэр олох бырахтараары гынабыт дииллэр. Ол бырас сериаллары көрө сатаан уже бile бырастыы гынан хабарҕа буолаллар. Кроссвордтары тугура WhatsApp-ка уже иирэн хаалабыт барта туох диэн сүбэлиэн этэй? Оттон ол икки саҥардарыттан эмиэ тулуктаах буолла диэт да. Холобура олох наһаа киһи мунтуйар, үтүөт муннукка хаайтаран, ону холобура кэргэннэрэ кинилэргэ кыра тугара романтика оҥорон, эбилээх эһэлэр быраҕан бараннар ханна эрэ рестораннаан да да холобура киинэҕэ бараннар ролевые игры ну не будем отон отон маннык киһи диэби курдук холобура буллаана оннук уларыттахтарына хин арый онтон тахсаллар була дибит онно онно киһиэхэ эрэммэккэ баҕар миэхэ кэлиэ ол кини кэргэним оннук кыныахтаах олорбокко бэйэлэрэ хоббиин булунуохтарын наада. Холобура, олорон эрэ кыргыттар наһаа үчүгэй холобура ити бисеринэн ону-маны оҥоро үөрэнэллэр. Хаҥа туоххара үөрэнэ хана. Оҕо тиһаттаана баар английскай тылы үөрэттинэ. Дии. Э, боччоҕуна хин туора интэриэстээх буоллаххына, ол онтон тахсан кэлэҕин. Ото, конечно, WhatsApp болана маннык оборор, he, оборчо курдук. Ыллыҥ да олордуҥ да тахсыбаккын кыайан, he. Или ол сериал күнү быһа көрдөгөр буолуохун, he. Онтун быраҕаҥҥын, телевизоргын арараҕын, онно туохха эрэ атыҥҥа көһөҕүн. Ол эбэтэр дьарык. Дьарык наада. Аха. Баҕар истэн, баҕар чэн интернетка бил үлэлэр иин бааллар дии, тура статьята уруй, хоһоонно уруй. Кукла иин тигеллэр иин. Онтон кэлин наоборот, холобура үлэлэрин быраҕаннар, онно көһөннөр ордук хамнастаах, ордук ситиһиилээх буолуохтарын сөп. Оннук, оннук. Ону бэйэлэрин талааннарын арыйыахтарын наада. Сөбүлэһэбин. Кычытаны күндү көрөччөр. Холор биһи бу бириэмэни хатаан туһаммаппыт. Холобура, бириэмэ бар буллаҕына, оо дьэ хайдах кыммыт киһи туу дьарыктаммыт киһи. Дьиэн оттон ону бile этэргэ дылы хөпкө туһалга ыытан истэххинэ баһаам буолла дии киһи ол бырас үлэтэ хамнаһа Түөрт тылга түөрт тылы үөрэттэҕин вообще. Дии. Оо, даҕаны тыл үөрэтэһэнэ туспа туох буола. Мин английскай үөрэтэ хатаабытым да, үйэм тухары үөрэтэ хатыыбын даҕаны таки үөрэтэ иликпин. Эн английскайга хайдаххыный? Отоннук. Просто биһи барьер туруоран кэһэбит, билбэппит өйдөөппүт Фух, диэн. барьер буотах наар идээхтик үөрэтэллэрэ. Определенное, неопределенное, то прошлое, аю айка. Хадыр атыны үөрэтиэхтэрин наада. Бу биһи курдук дьыбаҥҥаларын эрэн, уу иһэ үөрэ көтө диэбит курдук. Сөп. Дьэр табаарыстар. Аял, привет. Аха, соҕотохсуйууттан хайдах тахсабын? Бүгүн киэһэ туу гынаҕын, это бырастыы гынан күндү көрөөччүлэр, аха, чэйте хааллын. Дьиэҕэ оҕо бу маны аахпытым. Биһиги кэргэмминээн иккиэн оргуйа сылдьар дьоммут. Оо, тугу сүбэлиэххит этэй, кыратык кыыһырсабыт. Эрэйдэххэ наһаа кыратык буотаҕа буолуо, һэ? Икки били плюстар ыал буолан хаалаллар диэ. Холобура икки олох бремяне этэргэ дылы оргуйа сылдьар дьоннор киирэн таххан. Биир табаарсардаах этим. Уол профсоюз лидера, кыыс була общественная организация тон халайааччыта хотуна. Олох кыжык туох баайтык олорбуттара. Тон уустук оҕустук олорбуттара. Туу эмискэ олох оргуйан олох билэтэргэ дьон көрөн турдаҕына ыбылы кустаан сыллаан олох хубутырта тыта курдуктар туу бу этиһэн охсоһон маатыралаабаттар эрэ. Инник чоҥо туох син сүбэрин этэй. Отон инник дьоннор характердара уларыйбат буолаадьыбыт. Олин эрдэттэн Арахсан арахсаллар ойнотун. Договор хрусахтарын Арахсын иньоньотун. Договор хрусахтарын хеп холобура кыырсар буоллахпытына биһи мандык мандык буолабыт сен холобура мандык тылынан испэппит мандык онно холобура кыырсар буоллахпытына бүгүн киэһэрэ кыырсабыт хастар ужатын кэпсэтэбит диэн да оннук договордастаххына оннук более спокойно потом онон тутуһаҕын. Ол эбэтэр киһи айылҕатын ити эмоцияны майгытын кыайыан сөп. Кыайын Инник баҕарар буоллаҕына. Баҕарар буоллаҕына. Уонна бу таптыыр киһитин убаастыыр буоллаҕына, киһи хайдах баар олоруйан сөп. Бэйэтэ баҕарар буоллаҕына. Онтон атын киһини кыайан олорпакка. Онон уларыта да сатаамын. Лучше бэҕэтиттэн хаалан. Саамай үчүгэй баайтык эттин. Дьэр күндү көрөөччү, онтон бу боппуруоһу биэрбит көрөөччү онтон этиэхпин баҕарабын. Икки оргуйа сылдьар дьоннор аха бу учуутаха энергияларын булла ди ис кыахтарын хөптөөхтүк туһаннахха хата кимнээҕэр этэргэ дылы улахан тыас таһааран наһаа үчүгэйдик кыахтаах баайдык байан-тайан этэҥҥэ олоруоххутун сөп. Онон бу ис кыаххытын хөптөөх хайысхаҕа ыытан кэбиһэргитигэр мин баҕарыам этэ. Хөп да биһи уопсайынан бары баҕарабыт диэн курдук сөп. Дьэр доҕоттор, өссө була биһи мына вопрос киирдэ. Биһиги оҕолорбутугар олох табыллыбат ыалбыт, оҕо турбат диэбит. Маннык ситуация хайдах буолуохха сөбүй, ынырык стресскэ сылдьабыт, эйигин көрсөн баар консультация ылыахпытын син дуо, көмө, сүбэ биэриэн эбитэ буолуо. Бу кычыктаан онтон үрдэх хомолтолоох буолла дии. Онтон консультацияға кэлиэххитин сөп, уонна телефомман нахаларбытын дьэ редакцияттан ылыаххытын сөп. диэн эппэппин. А так буолан хахалыыттан бile оҕо тардар диэн иин барбыт да оҕо иттэхтэринэ эмиэ оҕо төрөхтөрүн эмиэ сөп диэн холобура оны көрүөххүнэ төрдүлэрин устарар туох баарын холобура психологтар биһи ону эмиэ көрөбүт. Холобура бу төрдүлэригэр туох эрэ баар буоллаҕына сабан кэбиһиэхтэрин сөп эмиэ. Оҕо төрүүлэрин ону ыраастаатахха отон көмөлөһөөччүбүт аха. Оттон эти туох диэх көбүй сахалыы ыраастаныы диэн эмиэ һин көмөлөһүн сөбө буолуо дии. Көмөлөһөр, барыта көмөлөһөр. Тоҕо диэхинэ киһи бэйэтэ хайдах туруктааҕыттан, киһи бэйэтигэр тугу били ылыммытыттан барыта көмөлөһөр. Холобура, ити итэҕэйэр дьоннор церковка барыахтарын сөп, хахалыы итэҕэллээх дьоннор хахаларга барыахтарын сөп, ойууттарга барыахтарын сөп. Ол барыта көмөлөһөр, потому что биһи олохпут барыта биһиме ийбит туругуттан, ис тутулугуттан туохха настройкалампыт ол барыта туолар. Тугу ханаапыт барыта туолар. Онон биир ханаабытын кытта көрүнүөхпүтүн наада. Куһанаатахпытына куһаҕан эмиэ туолар. Үчүгэй ханаатахпытына үчүгэй туолар. Отун сөбүлэһиэхпин баҕарабын. Кыдьык туох дииллэри били секрет диэн кинини көрбүтүн Туох дииллэр дии, били баҕа санааҕын олох чопчу хараххар көр, олох бу маннык буолуо, оннук буолуо уонна өссө сроктаа дииллэр. Бачча бириэмэннэн, оччон туолуон сөп дииллэр. Хөп, тун буолуон сөп. Ото оннук техника наһаа элбэх бу туохха? Даҕаны миэхэ табыллыбатаҕа да. Секрети көрөн бараммын Тугу эрэ атаабатаххын. Миэхэ консультация кэлээр. Ну, холур туох диэбитим ээ. Биир нэдиэлэнэн миэхэ 100 000 баар буоларын баҕарабын диэбитим. Эп, ону туох диэн быта, как не важно, просто баҕар дииллэр дьолох үчүгүйдүк илигэр тутан олорор курдук. Аха. Оннук баҕара баҕарбытым баҕарбытым ох этэ. Ото үчүгүйдүк көрбөтөххүн. Да. Аха. Чэ буолуон сөп, буолуон сөп, буолуон сөп. Дьэр доктор, өссө тон төһөс пейдербинен биир-икки вопроһу биэриэхпин баҕарабын. Манна була туох диэбиттэр. Мин таксига диспетчеринэн үлэлиибин түүннэри. Онон күнүһүн буллаҕына Ото бу үлэм күнүһүн наһаа сылайабын, наһаа нервинэйдиибин диэбит. Ото бу түүҥҥү үлэлээх дьоннорго кыдьык Эрэйдэххэ даҕаны туох оҕус буолуо дии? Биэр ыытымнара буккуллан хаалар буолла дии. Түүн утуйахтаахпыт, асыр күнүс сылдьыахтаахпыт диэн. Ону кинилэр бэйэлэрин харыстыннар, здоровьеларын көрүнүөхтэрин наада, туох физическое упражнение оҥоруохтарын наада, туонна релаксация, медитация элбэх. Ону кэлэннэр үөрэниэхтэрин наада. Бар миякилих бол. Бар миякилихтерин надо. Ди, наһаа үчүгүйгүн ди. Мин уопсайынан күнү доҕоттор Хадер бу Светлананы истэ олороммун хайаалабын да эн долгуҥар түбэһэ алдым дии. Аха хадер маннык тук диэбит курдук аха. Дьэ, аха күндү доҕоттор. Үтө киһинин биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытаада Светлана Федорова, психолог. Уонна түмүккэ кылгас соҕустук биһи көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тон баҕа санаа курдук тугэтиэн этий. Отон куһаҕан куһаҕан санааҕа бэринимэҥ, куруук үчүгэй эрэ санааҥ уонна холобура дьоннор миигин оннук саныыллара буолуо, маннык гыналлара буолуо диэн кэннигитэр санаалаах, кэтэх санаалаах буоллаххытына, онтугут туола сылдьыаҕа һэ. Ол иһин буоллаҕына туохха барытыгар үчүгэй көрүөххэ наада. Ымсыыраллар, значит, мин үчүгэйбин. Критикэлииллэр, ол аата мин үлэбин сыаналаатылар диэн. Наһаа үчүгэй Светлана. Мин ийэ махтанабын. Этэҥҥэ болдьолоп кэлэрин диэри отун оту уопсайынан өссө көрсүөхпүт бутта дии. Ага, возможно, не только в эфире, знать. Дьэр күн доктор, бары этэҥҥэ буолун, дьоллоох булун. Спасибо.